Нарт, Нарт уӕд уыдысты, арв сӕ нӕрын уӕд нӕ уӕндыди, ӕмӕ мӕлын куы зыдтой сӕ дзыллӕйы сӕрыл, алчи сӕ хӕцын куы фӕрӕзта йӕхиуыл. Нарт, Нарт уӕд уыдысты, ӕмӕ нӕртон адӕймаджы дзыхӕй рӕстдзинад йеддӕмӕ куы ницы ирвӕзти. Дард незамантӕй нӕм ӕрхӕццӕ сты нӕ рагон фыдӕлтӕ Нарты куырыхон ныхӕстӕ. Ӕнусты дӕргъы Нарты кадджыты руаджы мӕлгъӕвзаг кадӕггӕнджытӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хастой нӕртон адӕмы ныстуантӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй махмӕ ӕрыхъуыст, Нарт кӕй цардысты фурды раз, хъуымы быдыры, саумӕ урс денджызы былгӕрӕтты ӕмӕ бӕрзонд хӕхбӕсты. Ирыстоны зӕххыл абон дӕр ис, сӕ ном чи хӕссы, ахӕм зындгонд бынӕттӕ. Куырттаты комы, Лӕцы, Дыгургомы, Лезгормӕ Къуымбылты хъӕутӕм хӕстӕг Нарты ныхӕстӕ ӕмӕ сӕ уӕлмӕрдтӕ. Уӕлладжыры ис Нарты хъазӕн фӕз Зилахар. Туалгомы ӕмӕ Къобы дӕр уыдысты ахӕм фӕзтӕ. Гуыппырсар Батрадзы номыл баззадысты гас Ирыстоны кадджындӕр кувӕндӕттӕ Реком, Мыкалгабыртӕ ӕмӕ Таранджелос. Уӕдӕ Нарты хъӕбатырдӕр хъайтар Сосланӕн та Дыгургомы, Мацутӕйы ӕрдузы ӕртӕ комы астӕу баззадысты йӕ зӕппадз, йӕ бадӕн дур ӕмӕ йӕ дурын фынг. Мах дуджы та йӕ номыл Мацутӕйы сӕрмӕ арӕзт ӕрцыдис аивадон объект Сосланы ӕртӕ фаты. Сосланы бадӕн дурмӕ уыдис ӕмбисонды тых ӕмӕ тӕмӕссаг миниуӕг. Уымӕ гӕсгӕ йын адӕм рагон заманты бауынаффӕ кодтой саразын дзуар ӕмӕ уым ӕрвылаз мысын уӕларвон фыдӕл нӕртон Сосланы. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ Нарты Сослан царди Нары хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ Мацутӕйы сӕрмӕ бӕрзонд хохы фахсыл Нары хъӕумӕ хӕстӕг сарӕзтой Нарты Сосланы кувӕндон. Уыцы рагон хъӕу Нар бабӕрӕг кӕнынмӕ хонӕм уӕ абон балцы. Нары хъӕу ӕрбынат кодта ӕмбисонды рӕсугъд уӕрӕх комы, Ӕрӕфы доны рахиз фарс. Ацы аив хурӕй ӕфсӕст бакастджын хӕхбӕстӕ зындгонд у йӕ бирӕ архитектурон ӕмӕ историон цыртдзӕвӕнтӕй. Ам сты 5000-азон дзуар-лӕгӕт, Дигори зӕд ӕмӕ Рӕфты мӕсыг кӕнӕ Хуры чызг Агуындӕйы фидар, Задалескы Нанайы кувӕндон музей ӕмӕ Хӕнӕзы фидар, Седанты мӕсыг ӕмӕ Хӕнӕзы сӕрмӕ Нарты ныхас. Ӕрӕфы доны фаллаг фарс сӕ бакомкоммӕ та сты Къуымбылтӕ доны фарс ӕмӕ Лезгоры райдзаст ӕмӕ бӕркадджын зӕххытӕ. Нары хъӕумӕ ссӕуӕн ис Мацутӕйӕ кӕнӕ Задалескӕй 3 километры хуссарырдӕм хохы фахсыл цӕугӕйӕ. Ӕмӕ уӕд цалдӕр фӕзилӕны фӕстӕ дардӕй къуылдымты хъӕбысӕй разыны рагон цӕрӕнбынӕтты рӕсугъд сурӕт. Хӕстӕгӕй-хӕстӕгдӕр цӕугӕйӕ лӕджы цӕстытыл уайынц рагон царды нывтӕ. Кӕддӕр ам адӕм куыд змӕлыдысты, чи бӕхуӕрдоныл цыди, чи фос тардта, чидӕр куыста йӕ мусы, чидӕр архайдта уӕлхӕдзары, хъуысыд сывӕллӕтты хъӕлдзӕг хъӕлӕба. Ныхасы бадтысты хистӕртӕ, цыдысты дондзау чызджытӕ. Абоны Нары хъӕумӕ баззад иунӕг цӕрӕг хӕдзар, иннӕ хӕдзӕрттӕм сӕ хицӕуттӕ рӕстӕггай ссӕуынц улӕфынмӕ. 1899 азы сфыстмӕ гӕсгӕ Нары хъӕу уыдис 18 цӕрӕг хӕдзары ӕмӕ 187 адӕймаджы. Алы заманты дзы цардысты мыггӕгтӕ: Хъамболтӕ, Сабантӕ, Базитӕ, Зӕгӕлтӕ, Зохъотӕ, Созӕонтӕ, Уазитӕ, Туайтӕ, Хуадонтӕ ӕмӕ Никколтӕ. Хъӕу рагон кӕй у, ууыл дзырдтам, фӕлӕ дзы астӕуккаг ӕнусты нырыккон мыггӕгты фыдӕлтӕ куыд ӕрцардысты, ууыл баззад таурӕгъ. Нари берӕ ӕности размӕ цӕрӕг некӕдӕй зӕнхи. Фал лагери коми Хетӕгкати Къоста кӕми райгурдӕй Нари гъӕу, уоми цардӕй цӕргутӕ, берӕ цӕргутӕ. Ма уоми дууӕ лӕхъуӕни фӕххелӕнцӕ. Ма еу лӕхъуӕни не рамардта. Ма ка рамардта, е хебари маста. Ма агорунцӕ иннетӕ ба ма ӕхе удта ралигъдӕй уордиги. Ма Садонгомӕрдӕмӕ ралӕгъдӕй, Садонӕмӕ лӕгъд, уордӕмӕ херемахста. Ма хеуми ӕхсӕвӕ дӕр цудӕй къахӕй, бонӕ дӕр цудӕй къахӕй. Ма рахъӕрттӕй Садонгоммӕ. Ма хӕртмӕ цо ма схизтӕй верхний изгет хуннӕ уоми. Ма хеуордӕмӕ схизтӕй, е чизгит бадтӕй, ма хеуон басхъӕрттӕй къахнадмӕ Дигоргоммӕ кӕми исхезунцӕ етегъӕмӕ. Бамба урдукмӕ рацудӕй ма нихъхъӕрттӕй Уӕллагкоми гъӕутӕмӕ, Галиатӕ домтӕ къӕмунтӕмӕ. Уордӕги изолдӕр фӕццӕуй ма нихъхъӕрттӕй Фӕснӕли гъӕумӕ. Уордӕги изолдӕр цӕуй ма нихъхъӕрттӕй Махчески гъӕумӕ. Уордӕгӕй изолдӕр урдукмӕ цӕуй ма нихъхъӕрттӕй ӕндӕрмӕ Мӕцутӕмӕ. Уи ба Мӕцутӕ ба коми медӕгӕ ӕндӕр Дигоргоммӕ ка фӕццӕуй, бурдӕртӕ еци искомбӕл бахезунцӕ. Ма хеун ба ӕндӕр Мӕцутӕ. Ма хеун ба ӕллӕудтӕй елӕгка елӕхъуӕн хеййе. Ма кургом ракӕсӕ-бакӕсӕ кодта, нур чи кӕнун, кӕми лӕуун, ӕндӕртӕ ма удта рахесӕрдӕмӕ скастӕй ачырдӕмӕ, ма загъта хеуордӕмӕ схезун, ма хеуӕмӕ ӕркӕсун. Ма удта къоли хӕртмӕ схизтӕй бӕрзондмӕ, уон ба уже ӕндӕр рауадӕй, ӕндӕр зӕнхӕссадтӕй уже къола нӕбал адтӕй, ма хеуӕмӕ ӕрлӕудтӕй. Ма загъта, хӕмӕ ӕрбунат кӕнун, ма ӕркӕсон хами. Уӕдмӕ Дигоргоми цӕргутӕ фӕззиндтӕй. Мӕхецӕн ӕмбалдӕр иссирдта силгоймаг. Ма бадзубанди кодта, ма ма еумӕ цардан се силгоймаги хӕццӕ, хеч хӕдзари. Йӕ ном хундтӕй Айкабек. Уӕдмӕ цӕрунцӕ, цӕрунцӕ ма, ма бабийнонтӕн сӕ Уотӕ ба син сувӕллон фӕззиндтӕй, расӕмӕ игурдӕй биччеу, ма ибӕл исвардтонцӕ Сабан. Цӕрунцӕ цӕрун ма бабесӕмӕ дуккаг биччеу райгурдӕй Хъамбол. Ӕртиккаг биччеу райгурдӕй уолбаси бардтонцӕ Бӕзи. Вот бабесӕмӕ цуппӕрмаг биччеу дӕр райгурдӕй уолбаси бардтонцӕ Зӕгӕл. Хеуотемӕ ерӕстӕнцӕ хӕссунцӕ цуппар биччеуи, исустуртӕнцӕ уже уосгортӕ сӕн цуппаремӕй дӕр. Малтун ба и мадӕ ма и фидӕ рамардӕнцӕ, ма сӕ байвардтонцӕ. Уӕдмӕ хестӕр хъункати Сабан е ракурдта бийнонтӕ. Хъамбол ракуырдта дони фӕрсаг чызгӕ, Хъантемыраты чызгӕ. Мӕхеу ӕрхуыдта. Ӕртыккаг печеу ба базир задарескӕмӕ фӕллӕгъдӕй ба. Ма устузӕнхтӕн йахста хецӕн гусадӕр ракурдта гъеуоми. Уӕд цуппӕримаг эдикати бичеу зӕгӕл. Ива нымайнадтӕй бинонтӕ уотеми ба имадтӕй фонстӕр хемӕ хецӕни дардта ма джинагъай гъӕуи ба цардӕй еу хӕдзарӕ Туйгъантӕй. Гъӕздуг хӕдзӕрттӕ, раги Туйгъантӕ гъӕздугутӕбӕл нимад адтӕнцӕ. Ма ин зӕнхӕ гӕппӕл бадтӕй Нари, и Туйгъанти лӕгӕн. Ма раздӕр уомӕ хумӕ кӕнунмӕ, а зӕнхӕ гӕппӕл Нарӕмӕ. Ма ку рацудӕй, уӕдта зӕгӕл ка уой гали фефтидта хумӕ кӕнунмӕ. Ма зӕгӕл ку фӕййидта, ма нецуд ма загъта, ма гал ба мин цӕмӕ фефтидтай. Ма дан ӕз дӕ гал фалдӕн зӕгӕ дӕ хедӕри фефтиндзӕнӕн. Уол ба зӕгӕл рамӕстгун ӕй, ма фарсбӕл хъӕма ма фелваста ма цонгӕр равӕхта. Ма тоги нигдудӕй цихуанти лаккайе. Ма фӕккълса готу ма рандӕ сӕхемӕ джинагъама. Зӕгӕл кайе фӕттарстӕй ма загъта, ами кана ма рандӕ уӕлӕ кумма галиати гъӕумӕ. Мӕхеуӕ цардӕй мӕхеуӕн ба ракурдта, уналӕ кизгӕ хестанти кизгӕ бахудтан бала мӕхеуӕ цардӕй ма цардӕй хеуӕ. Нур ами хе сабан хестӕр сабан сабан кай. Уомӕн уже сувӕллӕнттӕ дзӕвгарӕ фӕззиндтӕй. И Хъамбол кай. Уомӕн дӕр дууӕ биччей райгурдӕй. Ма уомӕн ӕгестӕрацӕн теуртӕгӕн сӕтта фӕссӕйгӕй Хъамбол кайӕй. Ма уосӕн загъта, кӕсун мӕхемӕ ма хуарз сӕйгӕ дӕн. Ма исче ку кӕнон, уӕд ӕвӕсӕн ба гъӕздугадтӕн сӕ цӕгат хуарзӕн сувӕртӕй дони фарси. Ма загъта, ма солӕнттӕ уӕдта цӕгатбӕл бафтаудзӕнӕ ден сувӕртӕбӕл. Уӕд ма рамбарди Хъамбол, ма еу усӕ байвардта мардиудта, а сувӕллӕнтти райста дууӕ ма рандӕй дони фарсмӕ, а цӕгатмӕ, Хъантемуртӕмӕ. Ма уоми хӕссун байдӕй ӕнсувӕртӕй хӕдзарӕ скодтон, ма уоми хӕссун райдӕдта а дууӕ биччеуей. Ма не финтӕсгӕнистӕ ку рацудӕй биччеутӕбӕл, уӕдта сӕ мадӕ рамардӕй. Ма хестӕр биччеу ка загъта, ӕз ами нӕ лӕуун, ӕз цӕун мӕ фидӕ кӕми райгурдӕй, хеурдӕмӕ Нарӕмӕ. Мӕ фиди бундор. Ма хестӕр биччеу байзадӕй дони фарси, и ба ӕрцудӕй Нарӕмӕ. Ма ӕрцадӕй Нари. Ма ин Сабан кайейӕ бийнонтӕ дӕр ӕрхудта, хӕдзарӕ дӕр не скодта. Ма Нари байзадӕнцӕ эди Сабан ӕма Хъамбол цӕргӕ. Ма Сабан кайт, уомӕн дуйней дессаг сувӕллӕнттӕ берӕ рацудӕй, берӕ зӕнӕг. Хъамбол кайе дӕр раберӕнцӕ, хунтӕй Хъамболти синх ӕма Сабанти синх, Нари. Хӕхбӕсты никуы уыдис ӕнцон цӕрӕн. Хӕхтӕ сыгъдӕг ӕмӕ бакастджын цас сты, уыйбӕрц сты карз ӕмӕ тызмӕг фӕлварӕн адӕймаджы удыхъӕдӕн. Ацы бӕрзӕндты бирӕ бинонтӕ фӕдарынӕн цас хъару хъуыдаид, цас фыдӕбон кӕнын хъуыдис дурты хсӕн царды хос амал кӕнынӕн, уый алчидӕр ӕмбары. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай фыдӕлтӕ ацы зын уавӕрты хъахъхъӕдтой ӕппӕтӕй растдӕр, аивдӕр ӕмӕ алцӕмӕй дӕр ӕххӕст чи уыдис зӕххон царды мидӕг, ахӕм уаг, фӕтк ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Ӕз райгурдтӕн Нари гъӕуи. Керӕййафтуни Хъамбултӕ адтӕнцӕ 18 хӕдзари, Сабантӕ ба адтӕнцӕ 11 хӕдзари, Хуадунтӕ ба адтӕнцӕ цуппар хӕдзари, удта Сузаунтӕ еунӕг хӕдзарӕ. Мама хенур си ка цардӕй, уони Сабанти Бугъойӕн адтӕй хуӕрифурт мама Хъӕдохти Андрейи худтан еугуй. Хъамболтӕ ке раййафтон, Сабантӕ ке раййафтон, етӕ адтӕнцӕ хъӕбӕр хуарз лӕгтӕ, хъӕбӕр дзӕбӕх лӕгтӕ. Херун си уӕлдай мӕ бон хеуотӕ разӕгъун некӕмӕй ӕй. Мӕнӕ хуӕздӕр лӕг адтӕй, ну, дзурддзӕугӕ лӕгтӕ се нӕ адтӕй, фал уӕддӕр си хуарз адӕн цардӕй. Кӕрӕдзей уарзтонцӕ, кӕрӕдземӕн ӕнхус кодтонцӕ. Уотӕ ку зӕгъиуонцӕ мӕнӕ зеу ракӕнӕн кенӕ ба мӕнӕ хуасӕ кӕрдун нӕ гъӕуй. Хумӕ кӕнунмӕ дӕр ма сӕмӕ кастӕнцӕ, ма нӕхуӕдтӕ дӕр кастан. Ӕхсадунтӕн дӕртӕ ма алчи куститӕ дӕр еумӕ кодтан мах. Сеухан силгоймӕгтӕ нӕма адтӕй ма лӕги хузӕн силгоймӕгтӕ си адтӕй, хъӕбӕр хуарз силгоймӕгтӕ нӕма адтӕй Нари. Херун Сабанти Джиттӕй худтан, Замати уосӕ адтӕй. Цӕмӕй хуарз адтӕй, хеуой дин зӕгъун, къӕбӕрдӕттон адтӕй, ковунмӕ хъӕбӕр дзӕбӕх, хъӕбӕр дӕсни адтӕй, сувӕллӕнтти хӕццӕ хъӕбӕр алцӕбӕл дӕр саразта, надбӕл саразта, атӕ ма кӕнтӕ, уотӕ ма кӕнтӕ, ма ин ӕдзурддӕр кодтонцӕ хъӕбӕр дзӕбӕх, ӕнхӕст ин кодтонцӕ ӕдзурддӕр. Сугъдӕгзӕрдӕ адтӕй, ма ин ӕдзурддӕр хеуой туххӕй кодтонцӕ. Хестӕртӕ куд адтӕнцӕ, Нӕ кӕстӕртӕ дӕр хеуотӕ хеуони дӕнцӕг хастонцӕ, хеуонӕбӕл ахур исахур ан. Ма мах дӕр хеуонӕбӕл куд ахур кодтан, хеуони хастан ма хӕссӕн нур дӕр ма. Давгӕ ма кӕнӕ, загътонцӕ, ниуазгӕ ма кӕнӕ. Хеуотӕ алцӕбӕл дӕр нӕ аразтонцӕ. Гъӕуама дӕмӕ гъдау уа, адӕни астӕу цӕуай, адӕн дин гъӕуама кадӕ кӕнунцӕ, адӕни дӕхуӕдӕг уарзай, аразӕ сӕ, кӕд еске ескӕми рӕдуйа, фӕййараз. Ирон адӕмӕн се гъдӕуттӕ сты сӕ цӕсгом, сӕ удварн ирдӕй кӕм зыны, ахӕм ӕнусон хӕзнатӕ. Нары хистӕртӕ уыдысты куыд ӕнӕфӕцудгӕ цӕджындзтӕ, кӕцытыл ӕнцадысты фыдӕлтӕй фӕдзӕхст ирондзинад, фарн ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ уыцы кадджын хистӕртӕ зӕрдиагӕй архайдтой дарддӕр адӕттын ирон адӕмы монон культурӕйы зынаргъ бынтӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕн. Кӕрӕй хӕццӕ хъӕбӕлӕмӕн цардӕнцӕ. Хелӕрон сӕбартӕн ма бундорӕй къеретӕ еу скодтонцӕ, уӕд еумӕ скуфтонцӕ. Ма еумӕ хӕларӕй Хъамбулти Сабанти синхеумӕ баеуӕнцӕ, лӕгтӕ рамбурдӕнцӕ еумӕ, ма еумӕ фӕккуфтонцӕ бундори къерти, ма еумӕ бахуриуонцӕ, ма еумӕ фӕччийнӕ кӕнунцӕ. Адӕм уарзон адтӕнцӕ. Иуазӕг ку бацӕуидӕ бал хъӕбӕр неци бахабари байуазӕг кӕнионцӕ. Некӕд неке бафхуардтонцӕ, ахӕссун некӕд неке неккодтонцӕ. Раст адӕн адтӕнцӕ, ма сӕ берӕ уарзтонцӕ адӕн. Хечи хуар менеуӕг адтӕй Сабантӕмӕ. Хъамбултӕ дӕр хеуотӕ ма Сабантӕ дӕр хеуотӕ. Раги ӕлхӕнӕг дау адтӕй, ма чындзӕ хӕдзарӕмӕ ку рцӕуидӕ, уӕд гъӕуама ӕгъдау лӕвардта дӕ хецауӕн дӕр, уоми бадгитӕн дӕр дзоргӕ дӕр нӕ кодтонцӕ, уайсадгӕ кӕнонцӕ раги. Ӕ теутӕмӕ дӕр уайсадгӕ кӕнде чындзӕ ку рцӕуидӕ, уӕд. Ма хеуӕхӕн ӕгъдӕуттӕ минкъий ӕрӕййафтон хендӕр ма сӕ гъуди кӕнун. Ма мӕхуӕдӕг мӕ зӕрди берӕ гъуддӕгтӕ ес нур дӕр нӕма сӕ байронх дӕн. Ма сӕ гъуди кӕнун хеуотӕ ӕгъдаугин адтӕнцӕ хӕдзӕртти дӕр. Ма муггаги дӕр хеуотӕ кӕрӕдзей берӕ уарзтонцӕ. Сӕ силгоймӕгтӕ дӕр адтӕнцӕ ӕгъдаугин, Сӕлӕгти нардудтонцӕ ма лӕгтӕ дӕр лимӕн цардӕнцӕ кӕрӕдзей хӕццӕ. Силгоймаг хъӕбӕр бӕрзонд нимади адтӕй, нӕлгоймагӕй ӕфхуӕргӕ нӕ кодта. Фал ин хъӕбӕр кадӕ лӕвардта силгоймаг ӕлӕгӕн. Удта чи бийнонтӕмӕ ӕрцӕуидӕ, а теутӕн дӕр теуӕн теуӕн кадгин адтӕй, уӕхӕн ӕгъдау лӕвардтонцӕ ма кӕрӕдзей хӕццӕ хъӕбӕр лимӕн цардӕнцӕ. Ӕз ма хеуой гъуди кӕнун, мӕ фидӕн адтӕй астан сувӕри адтӕнцӕ, астан сувӕр ма уӕлфайни усти адтӕй, ма кӕрӕдзей хӕццӕ мӕ хатӕ цардӕнцӕ, хатӕ. Уӕлдай ма мӕн бӕдолӕ адтӕй, фал кӕмӕ баладайнӕ, хедӕр мӕхемӕ дӕр цумадтӕй хеуотӕ. Еу фиди сувӕр уосӕ мин хатӕ зӕлдахунтӕ, рохсаг фӕутмӕрдти. Мӕхемӕ дӕ е фулдӕр уарзтон хеугуй. Хатӕ нӕхебӕл дардта, хеуотӕ огурости, файностӕ хатӕ дурини цардӕнцӕ. Ма талактан дӕр хеухан ӕгъдау лӕвардтонцӕ, хеухан порядок адтӕй. Наригъӕуи хеухӕнпалӕг Дигоргоми зӕгъдӕнӕн Наригъӕуи хузӕн адӕм вообще ӕгъдаугун уа идӕмӕ неке адтӕй. Иннӕ адӕм дӕр хуарз адтӕнцӕ, фал Дигоргоми Наригъӕуи хузӕн гъӕун адтӕй. Ныхасы куы бадиунцӕ нӕ хестӕр лӕгтӕ, нӕ хестӕр хӕрун зӕронд лӕгтӕ кая кӕрчини хъанида, кая немӕ табуни бакӕнида, уотемӕй, уӕд силгоймаг сӕрӕсти цӕун дӕр не ндеуидӕ. Мӕн хатӕ серад-мератӕй рацӕуидӕ силгоймаг каййи. Ма ин барӕ раттиунцӕ, рацо, рацо, зӕгъгӕ, ма зӕронд лӕг райамонидӕ сӕрӕй, ма хеуӕт бацудайдӕ. Ӕнӕ сӕрбӕттӕнӕй неке цудӕй мах рӕстӕги. Ӕхсӕнадӕбӕл хъӕбӕр тухстӕнцӕ, уой туххӕн ӕма нур нур кӕрӕдзебӕл ӕвтӕвӕджы нӕбал ӕнцӕ, фал кӕрӕдзей берӕ уарзтонцӕ. Ма еу ичи гъуддаг кӕнунмӕ гъавидӕ, хеуй алкедӕр си зудта. Уой туххӕн ӕма зӕгъидӕ хатӕй-хатӕй ма пълан хатӕ кӕнун, хатӕ кӕнун, зӕгъгӕ, ма алкедӕр ӕй базонидӕ, ма ин ӕнхус дӕр кодтонцӕ, ма ӕгъдау дӕр ин адтӕй алкӕддӕр хеучи адӕймӕгтӕн. Мах Нари зиндӕр цард некӕмӕн адтӕй, уой туххӕн ӕма нӕдӕр нӕмӕ машинӕ цудӕй фиццӕгти. Уӕртӕ стурдигортӕн дӕр тӕмӕ машинтӕ цудӕй Джинагъатӕ. Мах Нарӕн ба уотӕ нӕ цудӕй машин дӕр. Хуасӕ ластан уӕлӕ хъӕбӕр хъулчатӕ зӕгъӕ, чъифтӕ зӕгъӕ, уӕлӕ идӕтӕй лакъой чъифтӕ зӕгъӕ хеуттӕ ма хуасӕ ку рласиунцӕ, галтӕбӕл ӕртӕласӕги ниппӕттиунцӕ ма хечи мах ба сӕбӕл нӕхе сувӕллӕнтти багӕлджана ма хеути мерцӕуиана игуӕрдӕнти куйана хеуӕт. Игуӕрдӕнти дӕр хеуотӕ кӕрӕдземӕн ӕнхус кодтонцӕ, кӕрӕдземӕн хуасӕ дӕр кастонцӕ, ӕнтаугӕ дӕр кодтан, алчидӕр кустан, кӕрӕдземӕ хъӕбӕр кастан. Удта хӕргутӕбӕл хастан мах хуасӕ дӕр, сок дӕр. Ӕз ма хъӕбӕр хуарз гъуди кӕнун, мӕхуӕдӕг галти сӕрбӕл дӕр хуӕстӕн, ма си кодтонцӕ хъӕбӕр хуар. Удта мӕнӕ уӕддӕр байтайуонцӕ. Хеуой дӕр хъӕбӕр дзӕбӕх гъуди кӕнун, куд ӕркӕрдиуонцӕ, нӕхуӕдтӕ дӕр си уже карстан, ечи кари ку рацан, хеуӕт нӕхуӕдтӕ дӕр хумӕ карстан. Алкӕддӕр уой дӕр алкӕддӕр фӕззӕгъун ӕз. Мах рӕстӕги ба сикъитсӕр хӕдзӕртти цардан. Ма уарун куйдӕ, уӕд нӕмӕ тӕдзун байдайдӕ. Ма удта бабӕй дӕ секъети схӕссӕ ма бабӕй иссӕрдӕ идетӕ. Фал уӕддӕр игъӕлдзӕгдӕр адтан, уой туххӕн ӕма ӕхсӕвӕ фӕндур рахӕссиуонцӕ кизгуттӕ, ма уӕлиндзитӕбӕл ка еу уӕлиндзӕбӕл кафидӕ, ка ба иннӕ уӕлиндзӕбӕл, уотемӕй ка не хуӕздӕр ракафа, зӕгъгӕ, ма кӕрӕдземӕ ка скъот кодта, ка гъӕр кодта, ка салам лӕвардта, уотемӕй фӕццардан, хъӕбӕр дзӕбӕх фӕццардан. Нары хъӕуӕй рацыд бирӕ кадджын, намысджын адӕм, фӕлӕ уыдоны хсӕн уӕлдай ирддӕр фӕд ныууагъта Сабанты Хаджумар, курдиатджын ирон зарӕггӕнӕг, аивады сгуыхт кусӕг ӕмӕ адӕмон нывгӕнӕг. Йе сфӕлдыстад у зӕрдӕмӕхъаргӕ, бирӕвӕрсыг, йӕ уацмыстӕ сты ӕцӕг адӕмон, ӕцӕг ирон. Сабанты Хаджумар канд ӕмбисонды курдиатджын зарӕггӕнӕг ӕмӕ нывгӕнӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма уыимӕ, куыд адӕймаг, уый уыдис сыгъдӕгзӕрдӕ, уӕздан ӕмӕ ӕгъдауджын. Дыгуры ирон адӕмӕй уӕлдайджынӕй ӕмхуызон у сӕ царды мидис иухуызон у. Се гъдау фидар уыди, кӕрӕдзи уарзондзинад сӕм бирӕ уыди, ӕгаддзинадӕй тӕрсгӕ кодтой. Гъер мӕнӕ лӕг бакӕныны тыххӕй уый сӕм тынг ӕгад уыди, уый абере тынг сӕхи хъахъхъӕдтой. Стӕй мӕнӕ нозтӕй. Нозтджын лӕг сӕм кӕдӕм нӕ уыди. Худгӕ йыл кодтой, худинаг уыди. Чындзӕхсӕвы дыгай суткӕ, ӕртыгай суткӕтӕ фӕбадтысты, мӕ зарыдысты, мӕ кафыдысты. Ерыс кодтой, уӕд ӕз рӕсугъддӕр разарон, уӕд ӕз хуыздӕр ракафон, зӕгъгӕ. Заргӕ кӕй кодтой, бамбӕрстой мӕ ма нал ныууагътой, лӕгъстӕ кӕнын мын байдыдтой, зӕрӕдтӕ дӕр, чындзӕхсӕвы дӕр, куывды дӕр ӕмӕ иу ӕфсӕрмыгӕнгӕ йын-иу ныззарыдтӕн. Мӕхӕдӕг дӕр сгерой вӕййын, схъӕбатыр вӕййын, оце хъӕбатыртӕм гӕсгӕ цыма ӕз мӕхӕдӕг вӕййын, афтӕ схъӕбатыр вӕййын, цыма мӕхӕдӕг вӕййын, афтӕ мӕм кӕсын байдайы. Ирыстоны алы ком дӕр фӕдзӕхст у Хуыцауӕй ӕрвыст зӕдтӕ ӕмӕ дауджытыл. Афтӕ Нары хъӕуы цӕрджытӕн фыдӕй-фыртмӕ фӕдзӕхст уыд кувын Нарты Сосланмӕ. Сосланы бӕрӕгбон вӕййы сусӕны мӕйы фыццаг хуыцаубоны. Раздӕр-иу адӕм куывтой Сосланмӕ ӕмӕ дзы куырдтой хорз боныхъӕд ӕмӕ хъӕздыг тыллӕг. Их уарынтӕ-иу куы рцыд, уӕд-иу дзы хур куырдтой. Ӕгӕр тӕвд бонтӕ куы кодта, уӕд та уарын куырдтой. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ Нарты Сосланӕн лӕвӕрд уыд Хуыцауӕй диссаджы миниуӕг. Уымӕн йӕ бон уыд боныхъӕдыл ахадын. Арвы рдын дӕр ирон адӕм, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ фӕхонынц Сосланы ӕрдын. Нӕ ковӕндон адтӕй Нари Сослан. Ма Нари Сосланмӕ хеуӕхӕн устур хъаурӕ адтӕй ма мӕнӕ хатӕ ерун рӕстӕг ку нӕ уидӕ, къӕвда ку уидӕ, де уарун гуна, де анз хеуӕд имӕ ку баковианӕ, хеуӕд ӕргом, ӕргом дзиуарӕзӕг куд фӕззӕгъунцӕ, хеуӕд ӕргом ӕнхус кодта. Кӕд ма рауардтайдӕ дӕс минутти, хеуттау же уарун игъосидӕ, хеуотӕ, хеуотӕ ӕргом дзиуар адтӕй. Сослани дормӕ бацудан ӕртигай къеретӕ, ӕртӕ цӕфсати, ӕртӕ хъӕбуни. Мӕнӕ аци формӕ, мӕнӕ дӕргъецигон формӕ. Сослани куфт еумӕ кӕнианӕ. Ну, а хӕдзари ба ин алкедӕр искӕнидӕртӕ къере. Сосланмӕ ку ковианӕ, хеуӕд мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ нӕхе кӕдзос никкӕнианӕ, алцӕмӕй дӕр къумӕл дӕр хеуотемӕй кодтан, къере дӕр хеуотемӕй кодтан. Мах мӕнӕ ескодта, еске мӕнӕ базийнадӕ кодта, кенӕ ба мӕнӕ гахӕнӕ равардта, чахт алкӕддӕр хузӕн дзӕбӕх. Еумӕйаг джикка чахтитӕ искӕнунцӕ. Нӕхебӕл фӕдзӕхстан Сосланбӕл дӕр адӕн си курдтонцӕ хуарздзийнӕдтӕ, мӕнӕ нанайӕ куд корунцӕ ма куд фӕдзӕхсунцӕ сӕхе, хеуотӕ хеуоми дӕр хеуӕхӕн ӕгъдӕуттӕ нӕма адтӕй. Сувӕллон ка нӕ къахӕй нӕ цудӕй, Хема ин хеудта кадӕр шинотӕ, Сосланмӕ ба коветӕ зӕгӕ, ма ин уорсӕреккӕ невгарстонцӕ, ма хеуд кускуфтонцӕ хеуӕдта ӕхуӕдӕг рацудӕй къахбӕл хеуӕд. Алаурдинӕмӕ хъӕбӕр четкин адтӕй ма Алаурдимӕ куфтан, хеуордӕмӕ сувӕллӕнттӕ фӕххӕссианӕ, удта Елиатӕн исковианӕ, ӕхца рамбурд кӕнианӕ силгоймӕгтӕ нӕ мадтӕлтӕ ка адтӕй, етӕ мах ӕхцабӕл рахӕтианӕ, гахӕ къеретӕ скӕниунцӕ ма Елиатӕ дӕр хъӕбӕр ӕргомӕ ӕргом ӕнхус кодтонцӕ Елиатӕ дӕр хечи рӕстӕги хъӕбӕр. Азӕй-азмӕ Сосланы бӕрӕгбонмӕ цӕуын райдыдта фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм. Фыццаг хатт чи рбафты ацы фӕрнӕйдзаг зӕхмӕ йӕ байзӕддӕгтӕй, чи фены ацы ӕвӕджиау рӕсугъд бынӕттӕ, сулӕфы йӕ сыгъдӕг уӕлдӕфӕй, ӕркӕсы йӕ фыдӕлты домбай къухтӕй амад хӕдзӕрттӕм, байхъусы рагон таурӕгътӕм. Уымӕн уыцы хсызгон нывтӕ йӕ зӕрдӕйӕ никуал ахицӕн вӕййынц, ӕмӕ та йӕ фидӕн аз дӕр ногӕй бафӕнды уыцы вӕджиауы фарнӕй фӕхайджын уӕвын. Фыдӕлты фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы, афтӕ амоны ирон ӕмбисонд. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй ирон адӕмы алӕмӕты фарны ӕгъдау арф уидӕгтӕ ауадзой нӕ ногмӕ ног фӕлтӕрты зӕрдӕты, цӕмӕй сбӕрӕг уа ӕцӕгдзинад нӕ рагон Иры истори ӕмӕ цымыдисаг фӕндӕгты тыххӕй, цӕмӕй ногӕй цӕхӕртӕ скалой нӕ фыдӕлты домбай къухӕй амад мӕсгуытӕ ӕмӕ галуантӕ. Цӕмӕй раздахой нӕ рагон уадӕнгӕрзтӕ ӕмӕ алӕмӕты аивад, цӕмӕй ӕргом кӕнын байдайой нӕ фыдӕлты сусӕг зонындзинӕдтӕ, цӕмӕй ногӕй ссудза цардард Ирыстоны ӕппӕт кӕмтты ӕмӕ сӕ тыхы бацӕуой Иры ӕппӕт дзуӕрттӕ.